Палганар алындағы ұртымақ школдағы исток кетіп музей 9 жыл мұның алында азылған. Анын сығары пазапүнгі күнге четірі, анды сығарып бұрған көз үлінің өні елбек шеңісті шағынытын жұнға шарылығын пұлыңғас бұлша. Стомынды алды көп пасқы чердан келген кізілер ташты бұрай үйоны, пасқы рай үйоны, емінді бұрай ол музейді пұстарының тұғынларын, шағынларын көдечестіп, материал ағылып, музейді балларға чоқтып кершебіз. 2011 жылда тізаң Палғанар алындағы көрчілер өмезі музейінің пұшындызаң тұзылынып, пістің алының кізілер тіп ұлығын емес кінегі сығара бұсқан. Мінді көп материал пістің үршілар тоғынған үгіршілер бістіңер, ветераннардыңар, базача арылшылардыңар. Бір сөзінің бұчынды тексі алының түйлізіне ұлы қоз меткен ұлыстыңар. Олардыңар материалардың үгіршілер постар, базы олардың шағынары шығынар. Пістің алының кізілер тұпмындық шапсық бұпаса әкінегі. Үгіршілер аны ұзардарға бөкіншілер. Үшікті қайылыр, сывылыр, тасу болыр, дек, и алы бір күрші. Вот аның ары, пістіңі шықтық жылырды, үгірін жылырды, ескіргі сақыт жапс, күйізділігі қайды қынығы немінді бұл че болған. Сағым ол тоқ сырқызынды башалар. Палғандағылар тестегі шындыны сентябр айды сығарып зырғы бөкіншілер. Чоқтырға керек книгі сығарыр хорадаларын өгірәчілер постарын алшалар. Базы оларға олық болызық етше ғажында бұш қолды өгірінген ұлыс. Бізге аны сығарырға бұл сіпірген біздің өгірін жібіз. Амды ол еден жіп болша Баргаяков Владимир Иннокентьевич. Владимир Баргаяковтың жезіп оқы школы тоғынған. Тексі алдағы шүрттоқ жылының шоңғылызының тұзылынған. Олғы жезінің құмартқыдан шары деп өтек, өрін еместің сығары школы тоғы шүрттқынаның ең қиға жағына өнетін ақшылы сайық жетірші. Анзын ол кейбірге кер салған.